Muito, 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 muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia. Hoje você também fala sobre Ilhéu Djeu. Gente, nós entra pamodi hoje nós também esclarece para todo mundo entra se diáspora para nem esclarece essa questão que é Djeu di Cabo Verde. Di kenha é Djeu? Nu tene maior empreendimentu di Cabo Verde. Kenha ki é donu del? Pamodi David Show ka sta donu del. Ok, nhos ba ta konpartilha, nhos ba ta konpartilha, mi nsa nau mesmu, nhos ba ta konpartilha, purki oji nu sa ta ben dibati, pamodi mi é un tékniku di ekoturismu. Nton, ami N ka kridita nes prujetu. Nton, N sa ta ben papia oji di tudu manera na língua di povu. Tudu mundu pode entra. Li ka ten PICB, ka ten MPD. Ok? Nhos ba ta entra, djentis, N ba ta konpartilha, ba ta konpartilha pamodi oji N sa ta ben fala kel ki ka faladu. Será ki Djeu é di David Show? Será ki kel empreendimentu, kes hotéis ki sta la é di David Show? Será ki e gosi li e ta fika di governu ou di Kambra Munisipal? É kal des? Nu ten ki sabe, ou é di povu di Kabu Verdi? Txeu nhos konpartilha. Nhos konpartilha pamodi oji N ta poi, oji N ta poi lánpida más un bês, ma oji N ta poi lánpida di votos ki ki ta odja di di norti sul. Oji txoma pulítikus pamodi es sta baradjadu. N sa ta ben disbaradja-s, N sen pô-s lánpida na menti. I povu di Kabu Verdi, povu, si pulítikus sta na skuridon, sta ségu ki fla nhos. Nton sta un truki dentu di es tudu kumérsiu ki é maior enprendimentu. N ta poi notísia nhos ten kantu milhons di dóla ki kel enprendimentu la sta paradu, ki metedu, ki ka sabedu si é lavajen di dinheru, un, i dispôs el ta npregaba 500 algen. Mas nu sa ta ben obi notísia ta papiadu kaba vós di kultura, vós di povu, vós di imigranti di diáspora ta papia na lingua más sinplis. Ami é kriolu ki ta papia na nível más sinplis ki tudu koitadu ta obi nha live, sima es fla, mudjer fla-m si, Alex, e odja-m e kóre pa mi, e nbrasa-m e fla, Alex, abo é mó un jujus ki disi di séu. N fla, nau, ka fla mi é mó jujus nau, ka konpara-m ku jujus. E fla, Alex, tudu dia N ta odja-u, mudjer grandi, e fla, abo é, abo é mó N ta oiá nuvéla, abo N ta para pa N odja-u tudu dia, N ka pode sta un dia sen odja-u. E fla, Nha maridu, xa-m faze fotu ku bo, manda nha maridu. Nton, oji N sen poi lánpida na algen ki ka kre odja. Oji, si bu ka kre odja, N ta abri odju ku bu mon. Si bu ka sa abri ku bu mon, N ta pega-u el ku alikati, N ta abri-u el pa bu pô lánpida pa es ku ka ta odja. Oji go N ta pô el go dentru di menti. Djeu é di kanbra, ô djeu é di David Show, ô djeu é di guvernu di Ulisses Correia Silva. É di Francisco, ô di David Show, ô di Ulisses, ô é di povu di Kabu Verdi. Dja nhos konpartilha. Nhos konpartilha pamodi live oji N ka sabe si algen ta aguenta live. Kenha ki ka pode aguenta kel live li sai, pamodi li ka sta pulítika. Li nu sta ta ben fala di un patrimóniu, pamodi Kabu Verdi é di nos tudu. Ami é kabuverdianu, N ka ta briga pa Merka, ma N ta briga pa Kabu Verdi. Mas, axu eu ki kabuverdianu ka sa ntende ki Kabu Verdi é di nos, djeu é di nos. Djeu di Bovista sa ben bendedu. Abo sa bendedu koisas na Kabu Verdi ka sa fladu. Ora ki es sai, ki ta ben sabedu kenha ki bendedu, mo ki bendedu. Kabu Verdi sa ben entra nun gera. Sa bendedu djeu, sa bendedu ilhéus na Kabu Verdi sa bendedu, sa bendedu txon atoa. Nton, nhos pripara. Djentis, nhos ba ta konpartilha. Xa-m konpartilha mensajen pa tudu algen odja. Djentis, nhos, nhos konpartilha, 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 tudu mundu konpartilha. Nu leba-l 100, nu pô-l na 100 pa pulítikus odja pamodi vós di povu sta li, vós di kultura sta li, vós di diáspora sta li i bo é vós tanben di Kabu Verdi. Bo ki sta ta odja es live. Ka nhos dexa nunhun infiltradus na pulítika ben baradja nhos kabésa. Bon, sa ben disbaradja pulítiku kabésa. N sa ta ben papia ku Francisco, ku Ulisses e tanben ku Zé Maria Neves, ki éra primeru ministru na kel épuka. É Zé Maria, é na governo Zé Maria Neves ki Djeu foi vendedu. E na Câmara de Ulisses ki Djeu foi vendedu. Na undi ki dinheru bai? Kenha ki é responsável? Nota bai. Gentis, nhos ba ta, nhos ba ta kompartilha, nhos ba ta kompartilha, nhos ba ta kompartilha. Nu lebal nu pol na 100 pamodi oji, oji, oji nha kar dja pirdi travon. Txoma mundu, txoma mundu, txoma minis, txoma minis, txoma minis. Ma N ka sa ben koba, N ka sa ben ataka ningen, bo mi N ka ta ben koba algen. N ka ten tenpu pa kes disparati la. N sa ta ben fala na numeru, na matematika, na faktus, na sima sta fla método sientífiku ô standard science, ki é observation, txoma, txoma na kriolu, observason, hipótese, análise, spriensia i konkluzon. Nu sta ta ben tra gosi li. I tanbe nhos ta lenbra di merkadu di koku. Nu ta ben konpara kel dos kuza li, ok? Pa nu pode intende kenha ki é donu di Djeu gosi li. Gentis, nhos konpartilha. Ami N sta so ta konpartilha. Ami N sta so ta konpartilha pamodi ami N ta kridita ki ami é un líder di Kabu Verdi. Abo bu ta kridita kuma bo é líder di Kabu Verdi? Tudu algen é líder di nos vida. Ka bu dexa ningen trata-u di skravu. Ka bu dexa segu konduzi-u. Ka bu dexa disgrasiadu toma bu kaza pa konduzi bu kaza. Ami N sta li pa N pô lánpida pa bu liberta. Pa tudu kabuverdianu liberta. Eli, N tene família ka ta papia ku mi pamodi es sta segu. N tene amigus ki poi mal ku mi pamodi es sta segu. Pamodi el sta dentu di prizon di se kabesa. Nton, ami ka interesan. Ami N ta poi lánpida. Odja si bu kre. Gentis, nhos sta priparadu? É na 100. Sta na 90, nu pô-l na 100. Pamodi oji nu sta ben bonbordi. Nhos, nu ata oia fotu di Djeu. Nu ata oia Djeu. Kel-li é Djeu antigu, krei. Kel-li kel-li ki éra Djeu. Nu ata odja nos fotu di nos ilheu. Nu ata odja. Gentis, kau sta bunitu. Kau sta bunitu, bafi. Nhos odja la. Ta pensa bu sta na Dubai. Gentis, nhos konpartilha. Ba ta entra. Yo, kual é? Odja vídeo sobre escritura de ki studa. Não, odja para, mo. Oi, odja nha vídeo primeiro, odja nha vídeo primeiro, ka bu ba bu mandan di bo pamodi kel-li é mais importante ki tudo vídeo ki ten. Kel-li é vídeo mais importante ki ten di Cabo Verde. Gents, gents, kel-li é vídeo mais importante ki ten di Cabo Verde. Pa tudo cabo verdiano. Primeiro de tudo, N kre-l na 100. Sta na 94. Nhos tag nomi di algen pa N ben kumesa. N ta kumesa ku un entrevista di tilivizon di Kabu Verdi sobri Djeu. Nu ta ben faze konparason ku TACV, nu ta ben faze konparason ku Stadu Koku, ka nu ta ben fala di Djeu atual. Nu ta ben fala tanbe di Zé, Presidenti di Repúblika, Zé Maria Neves, ki staba na guvernu, Ulisses Correia, ki éra prezidenti di Kanbra, i tanben Francisco Go, ki sta gósi, Francisco dja dja es faze-l, Francisco es kre, es kre, es kre trosa di paia. Kanbra ka ten puder. Djenti dja sta na 100, nhos pripara. Primeira pergunta ki N ta faze kada un di nhos li sini, antis di N entra na live, antis di N entra na live, pa nhos responde-m pa N pode ten konhisimentu antis di N entra na live. Não, no, é na 100. Dja nhos dixi-l 97. É na 100. É ten ki sta na 100 pa riba. N ka ta entra live, sta 101. Dja nhos kompartilha, nhos tag nomi di algen. Purki nhos obi li. Di kada vez ki nhos resebe lánpida, nhos poi lánpida pa otu algen odja. Di kada vez ki nhos resebe informason, nhos kompartilha informason ku otu algen. É di grasa. Bu ka sta ta bende-l nau i nen bu ka sta kunpra-l. É di grasa. Mi ki sta faze live, ki N ta gasta nha ténpu, gósi N tene koza di N faze. Nha tilifóni, nha internet, nha tudu ki N sta li ta da nhos el di grasa. Ago, bo ki ta resebe-l di grasa, sô pô da dedu na tilifóni pa konpartilha ku algen pa bu konpartilha. Djeu é di kenha? Kel-li é primeira pergunta. Ilhéu di Ilha di Santiagu, xa N pô li si-ni, kel ilhéu li é di kenha? Kenha ki é donu di Ilieu? Xa-m pô li ki N ta parse na kantu. Djenti, nhos risponde-m, kenha ki é donu di Ilieu? Kabuverdianu é pa ba studadu. Kel sinhor la, la di riba, Zé Augusto Cabral, faze un, e, e, e konpartilha un post ki algen konpartilha. Danielson Cabral fla sin, nhos odja, nhos odja, kabuverdianu. Ma dja N ri, dja N ri, dja N ri, dja N ta pa nhos ri. Kel-li kel post Danielson Cabral fla sin, Novu Ministériu do Mar, Mindelo, nhos da, nhos, nhos, nhos dia sta, nhos dia, nhos dia kontadu ku Ministériu di Mar. Nhos odja. Kel empreendimentu la, N ta poi notísia, nhos ta ben oia valor. Es sa ta, djentis dja kumesa ta pensa, sa fazedu Ministériu di Mar la. Abo Kabu Verdi ten barku? Ministério de Pesca, bo Cabo Verde ta pisca, ki ta pisca é europeu na nos mar. Nton, kel-la sta fora di kiston. E Danielson Cabral fla, el sa ta pensa na konpitison entri Praia e São Vicente. Praia, nen ka Cabo Verde. Praia e São Vicente. Pamodi Ministério di Mar sta la na São Vicente. Abo Ministério di Mar sta na São Vicente, abo nos mar sta bendedu. É ka ta faz sentidu. Ministério di Mar ka izisti. Pamodi Kabu Verdi ka ta splora nada di mar. Abo piskador ki ta piska na nos mar europeu. Nton é un lokura. Ka ten pulítika azul. Pulítika azul ka izisti. Mar di Kabu Verdi é un mar ki sta tudu rendedu, rendadu. É mo bu ten un kaza, bu renda un algen, kel algen ta ta mora na kel kaza, el ki ta gasta lus, el ki ta uza agu, el ki ta fai tudu. Abo ka ten direitu entra na kaza rendadu. Nton mar dja sta duminadu pa europeu. Kel-la dja nu sta ligadu. Dispôs Zé Augustu, ki é un di kes algen ki ten patenti, axu ki é militar ô pulísia, pamodi N ka sabe, el poi si, Na nha opinion, la ta daba un bon kumandu, signifika kumandu, di pulísia marítima aduaneira. Nos odja empreendimentu ma karu di Kabu Verdi. Agora, e justifika na kumentáriu pamodi N ri pamodi N manda-l un dos bokinha la. Pa mi N ta manda boka sima sa fla. Kriolu ta fla, es ta txoma un gaju tãu intelektual, un sientista modi mi, un filózufu, un antropólogu, un sosiólogu, es ta fla Alex ta manda boka. Kel-li é pa doda kes algen ki é kóntra Alex. Ki N sa poi lánpida na menti. Ami é ka filózufu, ami é ka sosiólogu, ami é ka antropólogu, ami é un kabuverdianu sima tudu kabuverdianu. Nhos obi? Nha identidadi, ami é un artizon, ma ami é Alex. Ami, Deus manda-m mundu pa un misãu. Ami é fidju di Deus, ami é un prínsipi. Ok? Ami é un prínsipi, ami é fidju di rei di Deus. Ka ten nun governantis ki é más grandi di ki mi. Sin ki bu debe odja bu kabésa, bo é un prínsipi. Ok? Óras ki ten kel puder, bu ta fla, Mi é un prínsipi. Tudu prizidenti, tudu ministru ki para nha frenti ta para. Es ten ki ta kuidadu. Es ten ki, si es ta longa mon, es ten ki longa mon sértu. Si es ta papia ku mi, es ten ki papia-m konbérsa sértu. Es ten ki djobe-m déntu di odju. Es ten ki ten kuidadu, pamodi mi é ka povu, pamodi mi é ka skravu. Ami, ami é un prínsipi. Si abo é un, si abo é un skravu, kel-la é bu prubléma. Ami é un prínsipi. Gentis, nu ba ta konpartilha, nu ba ta konpartilha, pamodi nen ka entra live. Nen ka entra live. Oji N sa ta ben para nhos pa N poi lánpida na menti di kabuverdianu. Muitu inpurtanti. Nu ben odja li. Primeru N sa poi es vídiu dukumentáriu ki dja abandonadu Djeu. Será ki Djeu abandonadu? Nu ben odja es kumentáriu, ok? Nu ben odja. Nhos, eli, nhos tra nota pa númeru di dinheru ki la, pa algen ki sta trabadjaba, kual é vizon, na ki ténpu ki el ta staba, na tudu kuza, nhos tra konkluzon, ok? Será ki Djeu éra un máfia di lavajen di dinheru? Kel é un pergunta ki ta fika, mi N ka fla é. Será, será ki Djeu, Kabu Verdi é un ninhu di mafiozu? Kabu Verdi é un ninhu di, di trafikantis? Ah? Nhos responde-m. Na mi N ka meste sabe di kuza di, di nhos responde-m, nhos responde-m, ok? Nu en odja es dukumentáriu. Dja es preokupa gósi di mi. N ka meste pa ningen manda-m un mensajen, gentis. Xa-m bai na nha kuza. Gentis, N tene kel dukumentáriu, para li. Ok, xa-m abri-l. Nhos para li. Ok, gentis, xa-m subi-l son interu pa nhos pode obi. Obi, xa-m tra kel-li. N sa ta ben poi pa nhos obi ku nhos obidu i pa nhos odja pa lánpida kumesa ta entra. Mi N sa poi nhos lánpida na kabésa. Nhos obi informason kantu N ta papia, ok? Nu obi. Foi kanseladu, sugundu. Para, xa N torna pô-l désdi prinsípiu. Nu obi. Hotel Cassino no Ilhéu de Santa Maria, na Praia, foi cancelado, segundo o diretor executivo da Macau Legend Development. O governo vai analisar que destino dar ao empreendimento. Para. Primeiro de tudo, é governo ki ta disidi sobri djeu? Gentis, nhos risponde-m, N kre obi nhos kumentáriu. A N kre obi nhos kumentáriu, N kre obi nhos ideia. Nhos obi li. Nhos obi, muitu inpurtanti, é governu ki ta disidi sobri tumada di puzison di djeu ô é Kanbra Munisipal di Praia ki ta toma puzison di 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 djeu. Djeu ta sta na Konselhu di Praia Maria i djeu txoma Ilhéu di Santa Maria. Ten disentralizason di puder. Ami N kre sabe. Disentralizason di puder é Kanbra ki é responsável di terenu dentu di kapital di Praia. Sima na Mai, ki ta manda na txon di Mai é ka guvernu, ki ta manda na txon di Mai é Kanbra Munisipal. E, nhos obi, asin, purke kuze ki ta kontese, kabuverdianu ta vive na mintira. Kabuverdianu, nen bu kaza bu ka ta manda nel, nen bu kabesa bu ka ta manda nel. Ki fari go txon. Ok? Si ta bendedu txon di algen, bu txon ta tomadu, ta bendedu, konta mas. Ze Maria Neves faze Aeroportu Internasional di Bovista na txon di nha avó i monti família. Es dispropria txon, es bende txon, es faze aeroportu riba del, es da koitadu bakatela di dinheru. Kabu Verdi é un país ki ka ten kontrolu. Kabu Verdi é un mizéria mental. Nhos sa ta obi? Bu kaza é ka bu kaza. Sabe kel-li? Xa-m papia ku nhos, mutu inpurtanti. Na Mérka, ningen ka ta ben entra déntu di bu kaza pa ben toma kel ki é di bo. Si guvérnu krê kel txon li, el ta paga. Si, pur izénplu, si bu ten un spasu grandi, el meste faze un autostrada, el ta nogôsia ku bo sima na Dorchester. Na Dorchester, kuzê ki es krê faze? Enprezas krê toma Dorchester pa faze sô kes kondomíniu, kes prédiu, pa faze gentrification. Gentrification ta signifika kóre ku koitadu. Es ta faze, es ta, es ta kunpra, es ta kunpra un kaza, pur izénplu, un milhon, si krê kel kaza bali ménus, es ta kunpra-u, es ta kunpra sinku kaza, es ta da na txon, es ta labanta uma predi, es ta faze renda karu, asin, bu ta kóre ku algen di Dorchester, pa Dorchester é déntu di Boston, Dorchester é Boston, nhos sabe kel-li, é kuazi downtown, é poku minutu, sinku minutu, eu sta na déntu downtown. Dorchester ku Boston, ku downtown, é o mésmu. Nton, kuzê ki ta kontise? Kabuverdianus i kabuverdiana, N krê pa nhos responde. É governu ki ta toma midida ku djeu ô é kanbra munisipal? Agora nu torna da mas un pa tras sobri i sobri TACV era di stadu. TACV é di stadu. Nhos obi. TACV é di stadu. TACV é di stadu. Nton, governu ki ta adiministra. Nu ten 3 puder inpurtanti, judisial, adiministrativu i parlamentar. Governu ki ta adiministra TACV pamodi é un enpreza di stadu. Stadu Koku, kenha ki toma Stadu Koku? Kanbra Munisipal konstrui Stadu Koku, ke ku Ulisses, Stadu Koku nunka foi fetu. Gastadu más di 10 milhon di dóla. Dja torna ben na mô di Francisco, Francisco sa ta pensa ba faze Stadu Koku un lugar di divirtimentu. Kel-la é pa nu odja. Un Stadu Koku ka pode ser lugar di divirtimentu, na nha pontu di vista. Es debe faze-l un lugar ki ta produzi dinheru. Pamodi é un merkadu, nton ten ki ranjadu soluson di fazedu ki ta produzi dinheru. Kel-la é un kuza inpurtanti, pamodi Kabu Verdi, Kabu Verdi ka meste di divirtimentu. Kabu Verdi ki divirtimentu? Abo povu ku fomi sen ku divirtimentu ka ta da. Abo divirtimentu ku fomi ten. Djenti, nhos konpartilha. Nu engona djeu go. Ilhéu di Santa Maria, kaba N ta torna poi kel vídiu, nhos odja kela. Guvernu ki sa ta toma Ilhéu di Santa Maria? Na, nu sta na bon kaminhu. Agora, primeru di tudu, xa-m fla nhos, antis N torna poi kel imajen, Ulisses ben di djeu, kaba e torna ben toma djeu. É sin? Ó, Zé Maria Neves era primeru-ministru. El ku Ulisses ben di djeu. Gósi li Zé Maria Neves é xefi di Stadu i Ulisses é, é, é primeru-ministru. Nton, dja es torna ben toma djeu. É asin, nton, ki é Kabu Verdi. Abo Kanbra Munisipal Francisco, nton, ka pode toma djeu. Abo si txon. é di ta faze parti di konselhu di konselhu di Santa Maria ô Praia, nton é di Praia. Txon é di munisípiu di Praia. I li, ô kel konstruson ki sta la, kel uma prédiu ki sta li, kel uma prédiu ki sta li é di Kanbra Munisipal, se foi abandonadu. Djentis, N sta sertu ô N sta eradu? Nhos risponde-m. José Maria ki ben di Djeu. José Maria ki ben di Djeu, Ulisses, presidenti di Kanbra. Ok. Ami N ka ntende. Será ki Djeu, Djeu nton é un patrimóniu di Stadu ô Djeu é un di munisípiu di Praia? Ami N kre sabe pa kel-li fika klaru. Ken ki ta risponde-m li? Kaka Alfama, li ka bu ben ku tioria não só do pão vive o homem porque li ka ten pão, ka ten pedra, ka ten nada. Li ten idea. We are using our mind to think. To think. N sa poi lánpida na menti di kriolu. Un pergunta ki nu ta dexa li. Ilhéu di Santa Maria di Praia, e ta fika na mon di kenha? David Show dja bandona. Xa-m poi notísia pa nhos pode fika más midjór. Ka bendedu, é konsesionadu. Ok, é konsesionadu sima é lugadu sima mar. Uh, Emanuel Borges Gonçalves, bu papia muito bem. Ora ki ta fladu bendedu na Cabo Verde, eu ouvi li, na Cabo Verde, e TACV ka bendedu ou é lugadu? É a mesma situação. Ano, na crioulo nu ta fla bendedu. Deixa de confusão. Abo bu, bu ka sta, bu ka sta de ki lado? Ah, ah, Manny Vieira, problema é ka Alex. Gente, nhos skese Alex. Es sta hotel tudo feito lá. Na Quinta Cabral. Ah, ei, ele, nhos skese Alex. Nhos skese Alex. A mim você tá põe questão ali que Francisco, a mim que sabe. Ilhéu de Santa Maria é também para Quênia. É de Câmara Municipal ou de governo. E que ninguém quer saber, é uma coisa simples. É que até a CV, que ele é um território de Câmara Municipal di praia. Abo si djeu, por exemplo, dja un spluzon na djeu é praia interu ta bai. El é un parti integral di praia. É ka di Santa Catarina, é ka di Tarrafal, é ka di Maia, é ka di ninhun gau. Ilhéu di Santa Maria é di praia Santa Maria. Gentis, nhos fla-m si N sta sertu ô N ka sta sertu. Nhos fla-m si N sta sertu ô N ka sta sertu, ok? Nhos da ku dedu pa altura si N sta sertu. Agora nu ben kontinua es notisia. Agora nu ben oia valor di Djeu é kuzê. Nu odja. Em 250 milhões de euros, a ideia do 250 milhões de euro. Gentis, nhos, nhos skrebe. Kantu ki dja bendedu ka, no, kantu ki kel empreendimentu la kusta? Ami N ka fla-u di dinheru ki foi kunpradu ô lugadu. Dinheru ki David Show da, nu ka sabe kantu, nen na undi a para. Pa no nu ka oia kel dinheru uzadu na nada. Na undi ki kel dinheru ki David Show da pa toma txeu? Agora, empreendimentu kusta 250, xa N torna pô-l. Pa nhos oia pamo N ka sa konta mintira. Djentis, xa N torna pol. Nhos para li. Xa N pol di inísiu, nhos obi. O projeto para um hotel cassino no Ilhéu de Santa Maria, na Praia, foi cancelado, segundo o diretor executivo da Macau Legend Development. O governo vai analisar que destino dar ao Governo. empreendimento. Orçado em 250 milhões de euros, a 250 milhões de euro. Só kel projeto, só projeto é 250 milhões de euro. Kantu avion ki el ta kunpra? Nha jenti, 250 milhões di euro é ta da 25 milhões di kontu. Ka di skudu nau, 25 milhões di kontu. Nha jenti, kel-li kel-li dinheru ki nunka nu kel-li dinheru ki nunka mais dja kaba. 250 milhões di euro. Sô djeu, maior empreendimentu feitu na Kabu Verdi. Dja nhos obi, ka? Dja nhos obi ben kuzê ki N sa papia. Ami N sa papia ku nhos, ami N sa faze live a sériu. Ami N ka sta na live na pati-pati ku fla-fla. Ami N sa fala ku númeru izatu. 250 milhões di euro di Kabu Verdi ta sai di mizéria. Tudu algen ta ten água, lus, kumida, trabadju, vensimentu, bedju, idozu, kriansa, skóla, tudu kuza, saúdi, tudu di grasa, é tudu kuza di grasa, nen nen otokaru ka ta pagadu, pamodi é é dinheru ki nen taksi bu ka ta paga, é dinheru ki ta da pa kabu, sô praia, praia ten, xa-m poi, praia ten, xa-m poi, duzentus i tal mil algen. Nhos obi, praia ten, xa-m poi, praia san ten, xa-m poi, praia ten 250 mil algen, kada un algen Nhos obi, 250 mil algen, kada un algen ta toma más di 20 mil kontu. Propriedadi é ka di Davidi Show e projetu é di Davidi Show, Natalina, e foi lugadu. Só ele, nhos obi dinheru, 250 milhões di euro. Na kel 250 mil algen, 250 milhões di euro, na kel, na kel, na kel, na kel prosesu di 20, 200, xa poi, 250 algen dentu di praia, kada un, xa poi ka txeu, kada un algen ta tomaba se 5 mil kontu, 5 mil kontu, 50 mil dóla. Tudu algen inda ta resta dinheru. Ka gastal, mas foi 90 milhões gastu. Não! A, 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 Natalina, muito bem para informação, para mais, 90 milhões gasto. A missa está mostrando de valor de projeto. De projeto final. Agora não há também, não há até hoje notícia. Para aquele que aquele que televisão de Cabo Verde deve pôr alguém chintado na, na televisão de debate. Para não querer saber, não querer povo de praia, capital. População de praia, em vez de ser na loucura, não quer saber modo que Deus fica. Não, quem é que é dono de Deus? Quem é que se vai responsabilizar para Deus? É governo ou Câmara Municipal? Qual é o projeto que está entra? Não até hoje. Não até hoje, gente. A ideia do projeto era construir um hotel cassino de luxo neste espaço da Gamboa, ao lado do Ilhéu de Santa Maria, capaz de empregar mais de 500 pessoas. Um projeto. Ele, kel, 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 kel konstruson li, não, sta un koisa eradu la si la. Kel konstruson ki sta la si la, ki nhos sta ta odja li, nhos obi. Kel konstruson ki sta la si la, e ka sta na ilhéu, e sta na praia. Kel prédiu, kel hotel ki sta la, e ka sta na ilhéu, e sta na txon di praia. Fazedu pontu pa ba ilhéu. Nhos, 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 nhos obi ben? Abo, ilhéu é fora di kel ilha más grandi. Pur isu ta fladu di Ilhéu, é un ilha pikinoti pega pertu di kel otu ilha ki é grandi. Pur isu ki el txomadu Ilhéu. É un ilha, sô ki é un ilha ki ka ten, el ka ten abitason, el ka ten abitason, é un ilha pikinoti. Nton, se txoma-l di Ilhéu, sima non ku un algen normal. Nton, ma tudu é algen. Nton, kuzê ki ta kontise? Kel prédiu ki sta konstruídu la, el sta na txon di praia. Nin krê sabe es kuza li. Abo, kel prédiu ki sta, kel, kel otel konstruídu la, Francisco Carvalho. Abo bu ka buru. Praia ka buru, ka nhantis. Ó mi ki sta, ó, ó, ó mi ki é buru. Ó nos ki é besta. Abo, kel, kel konstruson li, xa-m pô-l más grandi, nhos odja ben. Kel konstruson li ka sta la djeu, nhos odja djeu la. Nhos odja konstruson, es sta la na Gamboa. Es sta na txon di Praia Maria. E ka sta na ilhéu di Santa Maria. Es sta na txon di Praia Maria. Praia Maria é bunitu. Txada Santo António é bunitu. Ma Vila Nova é bunitu. Eugênio Lima é bunitu. Tudu kel é praia. Kel hotel la foi konstruídu na praia, ka foi konstruídu na ilhéu. Dja fika klaru. Nton, nu krê sabe, dja Deus responde-m, si kel ilhéu la é di praia ô é di govérnu. É di kapital ô é di govérnu. Si, si enprendimentu, nhos obi-m, si enprendimentu Si enprendimentu, nhos obi muitu ben, si enprendimentu, si enprendimentu, muitu inpurtanti, si enprendimentu é di kapital, E debe fika na mon di Kanbra Munisipal. Si enprendimentu dja dja dizistidu, prujetu, agora, talvês ilheu é di guvernu. Sin ki N ta pensa. Pamodi ilheu sta fora di bu ten ki salta mar. E ka ten prizidenti, e ka ten ministru, e ka ten nada. E ka ten populason, e ka ten nada. Talvês e pode ser kel-la di guvernu. Agora, kel prédiu li fetu fora di Ilhéu, na na Gamboa, é di Praia kapital. Djentis, N sta sertu ô N sta eradu? Xa N oia nhos dedu pa altura, xa N oia mo ki nhos sta li, djentis, pamodi koizas sta tudu kabesa baxu. Nhos para di N bai pa Facebook pa N odja si N ta entra Facebook. Nhos para di djentis. Xa N oia si N ta entra Facebook pamodi N ka sa ta odja nhos. N ka sa ta oia kumentáriu, N ka sa ta oia nada. Djentis, nhos risponde-m. Nhos risponde-m. Tudu algen li dja N poi lánpida na kabésa. Nhos para di. Tudu algen dja N poi lánpida na kabésa. Ok, djentis, nhos para di. Nhos pode da sapatéta. Ah, i nhos pode da sapatéta pamodi nhos da dedu pa altura. Kel ilhéu ki sta li, na undi ki el sta? El sta na praia ô el sta na djeu? Ô el sta na ilhéu? Kel, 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 kel otel la sta na praia ô el sta la djeu? Nhos risponde-m, djentis. Djentis, nhos risponde-m. Nhos risponde-m. N kre nhos ta risponde-m ku dedu pa altura si N sta eradu. Ami N ta konsidera, ami N ta konsidera ki es ilhéu la ten ki ser diskutidu pa Kanbra Munisipal. A non ser si Francisco é mininu di pô mandadu di Zé Maria Neves y di Ulisses, pamodi é Ulisses ku Zé Maria Neves ki ben di djeu. Si Zé, si, si Francisco, li N kre odja, nu kre ten informason, kel, kel, si abandonadu konstruson di Stadu Koku foi abandonadu. É kenha ki toma Stadu Koku? Agora nu entra la. Gente, nhos responden, nhos responden, nhos responden se é ka o mesmo lógica. Stadu Koku ba fazedu konstruson di Stadu Koku. Tomadu 200 e tal mil kontu, ki é 2 milhon di dólar, 2 milhon e tal di dólar. Stadu Koku kaba na 10 milhon di dólar, ke ta da-u 1 milhon di kontu. Ok? Nhos ba ta odja. Não, 1 milhon di skudu. Nhos ba ta odja. I Stadu Koku ka foi fetu. Ten ki ten ten klaru pamodi fusku e kantu dinheru ki dadu i undi ki kel dinheru bai. A Natalina Gonçalves sa ta papia un koisa muitu inpurtanti. Natalina sa ta fala é Cabo Verde é um máfia. Cabo Verde é um tristeza. Cabo Verde é triste. É um país ki da Deus costa. Povo sa ben sufri. E povo ka sa ba num lugar. Si nhos ka larga Cabo Verde, nhos ka sai di Cabo Verde, nhos sta, N ka kre fla palavra feio, ma nhos sta fronta. Nhos odja un kuza, djeu pagadu montanha di dinheru pa djeu. Pagadu montanha di dinheru tanben pa konstruson. Kabu Verdi é un Kabu Verdi é un infernu di Txan das Kaldeiras. Nhos ta lenbra, bai mutor ka ten mutor. Na undi kes 3 mutor ki baba? Nhos risponde-m. Na undi kel 3 mutor ki baba pa Fogu, pa Txan das Kaldeiras, ki Angola mandaba, ki bai na barku, bai barku, bai avion, bai tudu kuza, bai karagadu di tudu kuza, e ka dadu montanha di dinheru. Zé Maria Neves traba 0,5 pur sentu di orsamentu di tudu funsionáriu di Kabu Verdi na finansa pa konstruson di Chã das Caldeiras. Chã das Caldeiras ti inda sta sen konstruson. E Zé Maria Neves ben ser Presidenti da Repúblika. Kel é só num país di doidu propi. Oji N sa ta pensa. Pamodi oji N sa fala verdadi, N ka sa peza, N sa fala verdadi. Zé Maria Neves kria projetu, dadu dinheru, Holanda da, Portugal da, Fransa da, União Europeia da, tudu país da dinheru, imigranti da, tudu fazedu kanpanha, ka fazedu kes dislokados ou mo sta txomadu kes gentis ki ta sai di un país pa kel otu, mo ki sta txomadu me? Kes gentis se fuji, ka fujitivos não, mo ki sta txomadu? Refugiados. Algen di Xandas Kaldera foi refujiadu na Santa na, na, na Musteiro, na Santa Catarina e tanben na São Filipe, na undi ki es foi rekrutadu, tomadu, es dadu kau di deta, es dadu kumida, água, sustentadu, refujiadus, sustentadu. José Maria Neves, na undi ki kes dinheru bai? Ningen, tudu algen skese, ka nu torna pô-l Presidenti da Repúblika. Ok, muitu bon. Muitu bon. Ami N ka sa, mi dja mi N ka sa inventa. Na undi konstruson di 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 Son Filipe ka foi fetu? Ok, muitu bon, nu pasa. Dispos, Stadu Koku. Nu bai TACV. TACV bendedu pa Lofslanda, ki é un grupu di Iceland. Na undi kel tudu dinheru, ki na undi ki bai, na undi kes dinheru ki bai? Ka sabedu na undi dinheru bai. Empresa torna ben pa tras. Ah, Xandas Caldeira torna ben pa tras. Xandas Caldeira se sen populason. Kre dja el ka bendedu moku. Nin ka si dizer ki sa kontise. Ma N ka sen papia di kela. I TSV dja ben ku problema otu bes. Kel o mesmu problema ki nu tinha gosi ben go ku mas problema. Bo nen nu ka tene avion, nu ka tene nada mas. Gosi nada nu ka tene. Es é un situason ki nu sta nel. Dispos, Stadu Koku. Stadu Koku kumesa ku Ulisses, pasa pa Oscar, ben termina na mon di Francisco. Dja gastadu mas di 10 milhons di dólar na Stadu Koku. Agora, pelo menos nhos faze merkadu. Agora, merkadu ka fazedu. Na undi dinheru bai? Quem é responsável? Quem é responsável? Francisco ki ben toma. Ok, muito bom. Liceu de Várzea. Bendedu Liceu de Várzea pa Estados Unidos faze ses embaixada na tras di governo. Ke mi nta txaba pamodi kel é un área ki pode ser muito educacional undi estudantes à volta di se di se palácio di governo. Não, embaixada Merka, embaixada Merka é culpado. Merka é um bom país. Merka compra kel kel terreno. Ka ten skola pa minis ba skola, sa ta ba skola tudu separadu, tudu deskontroladu, ka skola ka sta. Ok, na undi dinheru bai? Gera ku ministérius entri Câmara Municipal, dinheru ka entra kofri, entra torna desviadu. Cabo Verde é un loucura. Agora nu ten odja. Agora nu ben go na David Show. David Show paga ka sabe kantu milhões, ah? Kontratu di venda aluguer nunka pode sta na mutu fusku e kantu di dinheru ki dadu na undi ki sta kel dinheru no sin na undi ki sta dinheru ki Ulisses José Maria Neves komu primeiro ministru Ulisses komu presidente di kambra na undi ki dinheru di Djou bai ano nu ka odja na ami nka sei nem mo ki nta fla nhos ok muito bom agora atualmente Xa N kontinua ku notísia pa N ka ben dodu. Gósi si bon, dja N xinti tenson ta subi. Xa N faze tenson dixi nhos odja notísia. Nhos odja notísia ti fin. Asi tenson ta dixa-m. Santa Maria, na Praia, foi cancelado, segundo o diretor executivo da Macau Legend Development. O governo vai analisar que destino dar ao empreendimento. Orçado em 250 milhões de euros, 250 a milhões. ideia do projeto era construir um hotel cassino de luxo neste espaço de Gamboa, ao lado do Ilhéu de Santa Maria, capaz de empregar mais de 500 pessoas. Um projeto que aparentava estar completo e só faltava arrancar os trabalhos. E estamos a falar de mais de 3 anos que estas obras estão assim intactas. E agora veio a notícia do abandono deste grande empreendimento turístico. Uma decisão avançada pela operadora de Macau que alegou que vai abandonar o projeto. Citou a agência Lusa que, numa entrevista à televisão de Hong Kong, TVB, Li Chun disse que Macau Legend pretende encerrar as operações tanto em Cabo Verde como no Camboja até 2025. O executivo justificou o abandono do Hotel Casino em Cabo Verde com a vontade da empresa, fundada pelo empresário David Chow, de reduzir o investimento no jogo e apostar em projetos ligados ao entretenimento e turismo de iates. De lembrar que em 2015 David Chow assinou com o governo um acordo para a construção do empreendimento no Ilhéu de Santa Maria, tendo sido lançada a primeira pedra do projeto em fevereiro de 2016. O plano envolvia a construção de uma estância turística com uma área de mais de 152 Deus metros é que era quadrados, o projeto. um hotel com boutique cassino de 250 quartos que já foi construído, Deus hoje. mas está desde a sua construção fechado. Uma piscina, várias instalações para restaurantes e bares, além de uma marina. E o primeiro-ministro já pronunciou sobre a decisão do investidor em abandonar o projeto, onde diz que o primeiro passo agora será reverter a concessão e depois ver a que destino dar ao empreendimento. Já havia já há algum tempo indicação de que haveria problemas do lado do investidor, a sua capacidade de concluir o projeto. Agora vamos fazer as partes que têm a ver com todo o suporte jurídico para fazer a concessão, depois ver que destino dar esse investimento, que não pode ficar assim como Eu está. sou contente, ele. O presidente de Cabo Verde Trade Invest, José Almada Dias, Para, gente, Deus é o lista para contente, Deus olha. Já havia já Contente, Deus olha, sou contente. Haveria problemas do lado do, lado do investidor, Deus é, sou a contente. sua capacidade de Ela está contente, está rindo. Agora vamos fazer as partes que têm a ver com todo o suporte jurídico para fazer a concessão, depois ver que destino dar esse investimento, que não pode ficar assim como está. Em dezembro, o presidente de Cabo Verde Trade Invest, José Almada Dias, disse à Lusa que a Macau Legend tinha prometido apresentar em breve um plano para retomar as obras paradas há vários anos. A empresa recebeu uma licença de 25 anos do governo de Cabo Verde, 15 dos quais em regime de exclusividade na Ilha de Santiago. Esta concessão de jogo custou à CV Entertainment, subsidiária da Macau Legend, o equivalente a cerca de 1,2 milhões de euros. Gente, gente, nhos para ali. Nhos odja un koisa, entra Natalina di li, di se komentáriu. Nhos odja. Primeiro-Ministro kontente ta da es notísia. Ami se mi Primeiro-Ministro, nhos obi muito ben. Xa-m, xa-m, xa-m tra keli di piskosu pamodi keli sa ta faze-m pezu. Nhos obi. N ka sa kulpa Ulisses. Ulisses sa ta faze kel ki se kapasidadi ta da-l. Tudu koiza ki sa ta kontise na Kabu Verdi é se kapasidadi. Bu ka pode poi un karu ki ta anda ti 50 kilómetru pa bu iziji-l pa el da 200 kilómetru. El ka ta da. Gente, nhos obi un koiza muitu inpurtanti. Abo si bu sta, bu panha un táxi, ki kel táxi ta da so 50 kilómetru, kondutor sta na ladu, ma abo bu kre bai faxi, abo bu kre bai faxi, i bu ta fla kondutor, no, poi nu bai más faxi, pô, kondutor ta fla, ta bai ti 50, abo ta briga ku kondutor pamodi karu ta bai ti 50, é konstruson di karu ki é ti 50 ki divia poba el ti 200 ou ti 150, ka sin, gentis? Gentis, aserta ou sta eradu? Nos governantis di Kabu Verdi, nos pulítikus di Kabu Verdi, é kel-la ki é ses kapasidadi, ku TACV, ku mar, ku ku djeu, ku ku enprezas ki sa ta fitxa txeu, ku mizéria ta aumenta, ku duensas, ku mortis, ku tudu kel koiza ki sa ta kontise é un midida kapasidadi di nos governanti. Nos nu ka pode iziji nos guvernu faze kel ki es ka pode faze. Es ka pode. Nhos ta ntende? É ka pode. E Ulisses, ami komu primeiro ministru, ami komu primeiro ministru, ora ki N ta da kel notísia la, N ten ki sta xatiadu. Dja nhos faze sta sertu ou N sta eradu? Ami, komu primeiro ministru, N ten ki sta xatiadu na tilivizon, indignadu, pamodi foi un investimentu la ki ta jereba 500 postu di trabadju na un projetu di 250 milhons di dóla ki ta entraba na Kabu Verdi, pamodi kel projetu la el ta iziji mon di obra na konstruson di, nhos ba ta odja, pedreru, karpinteru, letisista, pintor, el ta jera un, kel é so en konstruson, nhos sa ta obi? Feito na jornal China quer dizer que era pa jornalista. Sim, ali mas um questão que Natalina dja poi, muito importante. Canta bai de som, ta dipus sobre Natalina. I abo kel enprendimentu la ta lebaba, sugundu, kual era kual era, mo ki N ta fla-u, kual era i objetivu di es enprendimentu? Objetivu di es enprendimentu é jeri ikonomia di Kabu Verdi. Dja N sta sertu ô N sta eradu? Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. N kre poi lanpida na kabesa, N ta dixi na vos, N ta tenta papia na kriolu, pamodi pa bu papia sientifikamenti na kriolu é kuazi inposivel, pamodi Kriolu é ka un língua ofisial. Se é na inglês ô na purtugês ô na fransês, bu ta pode splika-l di un melhor manera. Má na kriolu, N ten ki bai na língua di povu. Nhos intende un koza? Abo si enprendimentu la foi fetu, dja nhos, nho, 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 nu para, nu analiza. Nu, nu, nhos odja na undi ki N sa ta leba nhos. Abo si enprendimentu la foi pa rezolve prubléma di Kabu Verdi, a ki gastadu montanha di dinheru, brigadu i trokadu montis inpreson, papiadu na tilivizon, na jornal, kore tudu mundu interu notisia ki es enprendimentu sa ta ben rezolve prublema di dizenpregu na familia. Es sa ta ben traze reseitas pa Praia i pa Kabu Verdi otomatikamenti. E ta ben traze negósiu ki ta ben grandis enprezárius, grandis kel-li, ki na undi ta tinha sirkulason di ekonomia, na undi ki Kabu Verdi subiba na un patamar na Áfrika i tanbe na mundu interu. Agora, primeru-ministru ta ben pa un entrevista, ta ben papia. Mi N ka sta kontra Ulisses, pa mi N sta na, N sta faze vou di águia. Ami N ka sta odja galinha, nau. Ami N sta faze vou di águia. Nhos analiza, ami komu primeru-ministru, Pa N ben traze es notísia li, N tinha ki binha xatiadu. Imajina, bu luga algen un txon pa el ba faze un konstruson na el. El rabida-u bu txon, el distrui-u bu txon tudu, pamodi ten biodiversidadi na, na Djeu. Ten tudu kel prubléma ki staba ta diskutida, pamodi la ten ser vivus, la ten Ten spésias na Djeu, ten mar, ten, ten pexi, ten krustais, ten pásaru, ten tudu a volta del. Ignoradu tudu kel putensialidadi di natureza ki Djeu ten. Istorial, Djeu, Djeu, é, é pamodi Djeu ki, ki praia foi povoadu. Nhos ka sabe kel-li. Pamodi bu ta fazeba un skala na praia, na undi ki tinha kes kanhon tudu a volta, Txada Santu Antoni, ponta, riba ponta Txada Santu Antoni, i la na Txada Grandi i tanbe riba di praia, tinha kes kanhon viradu pa mar, ki era, ta podia batadjaba entradas di piratas. I Djeu era un lugar ki na undi algen ta tinha lepra, algen, era un lugar ki antis di bu dixiba bu ta pasaba na Djeu. Nton Djeu ten un storial grandi. Nton kel tudu kuza di Djeu, kel arkeolojia di Djeu, foi distruídu. Foi distruídu e ignoradu, tudu algen aseta pamodi ekonomia, kel enpreza sa ta ben traze ekonomia. Nton stragadu tudu kel rota, kel orla marítima. Ah, pamodi sa ben da mon di obra, sa ben traze negósiu, sa ben traze stranjeru, sa ben traze iati, sa ben traze kel-li, mas kel otu, mas kel otu. Agora, primeru-ministru ta ben da-nu notísia, nhos obi, primeru-ministru ta ben da-nu notísia ki ta ri Kel é trosa ku povu di Kabu Verdi. Ulisses, N ka kre entra na bo go no, ma bo keli go, keli go é trosa ku un povu, koitadu. Ta da notisia ta ri, feliz da vida pamodi djeu dja kanseladu. Será ki djeu era un lavajen di dinheru? Nhos risponde-m. Será ki kel negósiu la ku djeu, kantu dinheru ki foi lavadu la? Kel, kel é un kuza ki nu ta, ta pasanu pa kabesa. Será? N sa poi será. N ka fla é. Si é, kantu milhons ki foi lavadu a volta di djeu? Nhos odja un situason. E ta ben da notísia ta ri. Si ami é primeru-ministru, N tinha ki sta xatiadu i N tinha ki toma midida ku kel ómi la sériu. Pamodi e rabida txon, e straga spési di mar, e transforma kel praia di mar na tudu kuza. E faze un otel na undi ki, nhos obi li, na bera di mar, Kabu Verdi ka ten lei. Na Konstituison kabuverdianu ta sta la. Bu ka pode faze konstruson más di ki primeru andar na kostas di mar a ménus di 100 métru. Kel é na mar go na ilhéu. Es faze-l uma pur is ki nhos odja é pur is ki la sal tudu otel la sal é baxu tudu otel na bera di mar ta bai ti primeru andar si txiga sugundu andar kel otel la fazedu fora di lei subidu uma prédiu di kintu andar ô sestu andar frentu di mar. Kel-la ka pode izisti. Kel-la ka pode. Pamodi nu ta difende ki orla marítima bu ka pode faze konstruson di prédiu pa tadja imajen di mar. Bu ka pode. Pamodi si bu sta na kel kel kau é un prédiu ki é pa staba fetu na meiu di praia, nau na bera di mar. Kel-la sta klaru. Kel-la sta klaru. Agora, mas un otu kiston. I guvernu sta toma ki midida kel? É ki midida? Kual é midida ki kel lugar la guvernu pode toma pa jeri dinheru? Nhos risponde-m. Jenti, nhos risponde-m ki midida ki nos guvernu pode toma, pa guvernu é ka enpreza. Enpreza, guvernu ka pode okupa di ária kumersial. Pamodi kel-la é un biznis, kel-la é negósiu. Guvernu ka pode sta la frenti na undi ki Kanbra Munisipal, kel prédiu sta na kel, nhos odja, nhos odja konstruson, es sta na Praia Maria, xa-m pô-l asin ki nhos ka ta pode odja-m. Nhos odja, kel-la sta dentu di praia. Kel-la é Kanbra Munisipal ki é responsável del. Kontratu pode ser feitu ku guvernu, ma txon é di Praia, é di tudu munisípiu. Guvernu ka ten txon, guvernu ta diministra. Txon é di tudu kabuverdianu, pamodi é di Kabu Verdi. Ma komu ten disentralizason di puder, el é di Praia, dja é ka di Mai. É di Mai indiretamenti pamodi Si distruídu, si invadidu djeu ki ba matadu algen, es sa ta feta Kabu Verdi, ta feta Maio, ta feta Brava, ta feta, diretu ou indiretamenti. Pamodi é nos povu ki foi avansa, ki foi invadidu. Nton kuzê ki ta kontese? Kel txon la é di Praia Maria. Ami na nha opinion, sima tomadu djeu, tomadu Stadu Koku, tona Kamara Munisipal toma, I asin tanbe kel txon la ta tomadu tanbe, kome sta bandonadu, mo djeu, mo ilieu, mo mo kau ki sta bandonadu, ta ntregadu Kamara Munisipal. Dja N sta sertu o N sta eradu? Kel un di kes pontu. Ago N pensa di bo. Kel li go ta bai go pa imigranti. Imigrantis di Kabu Verdi. N sta tirmina vídiu. Úniku povu di Kabu Verdi kapás di dizenvolve es projetu di djeu é kria un movimentu di imigrantis ku ason na undi ki ta fazedu konkurensia di vendas na bolsas di valores, na undi ki tudu imigranti ta kunpraba se ason, ta fazedu kuzê go? La go ta fazedu un enprendimentu di kabuverdianu. Nhos imajina si fazedu más otel na Djeu, podu más barku na mar, pamo imigranti ten dinheru, faze bongoló, faze tudu kel ária la, ma é tudu kunpradu, é é nugósiu. N ten serteza ki imigranti ka ta dizisti des projetu. Ma é ka un imigranti, é tudu imigranti ta kunpra kel, pur izenplu, ta fazedu bolsa di valor, bu ta kunpra sima é na kol privatizadu, sima kes enpreza ta privatizadu, ta privatizadu kel dinheru, ten un projetu, ten tudu difinidu, ki tudu algen ta ganha se parsela, e Kabu Verdi sai ganhar. E kaba e ta jeri mon di obra, pamodi é un enprendimentu ki dinheru ta fika dentu di Kabu Verdi. Odja tudu imigranti ki sta ta ba pa ilha di Santiagu, imajina, abo dja ta ba podu, abo dja ten ki pôr avion pa voa, pamodi tudu algen kre ba praia, Maria. Txente, sta sertu ou sta eradu? Ami komu un tekniku di ekoturismu, kuzê ki nu ta faze? Nu ta transforma Gamboa na un turismu internasional, mas au mesmu tenpu na un turismu nasional. Na undi ki imigranti, pô, nos é internasional e nos é nasional ao mesmu tenpu, pamodi nos é di Kabu Verdi, nu ta regresa pa nos kaza. Kuzê ki ta fazedu la? Tudu imigranti ki sa ta ba pa ilha di Santiagu ta pode ten kuartu. Bon, sô na kel un, kel un kau tamanhu li ten 250, nhos obi, el ten 250 kuartu. Já é 250 imigranti pa fika la. Dispôs, óra ki fazedu kes otus otéis, tudu kel avenida interu kaba ba djeu, pamodi fazedu un ponti. Abo fazedu un ponti entri Praia i djeu, entri téra i djeu. Kuzê ki kel ponti foi fetu? Pa ki obijetivu? É pa fazedu konstruson di otéis tanbê na djeu. Nton, ta fazedu un prujétu ku kabésa, tronku i menbru, na undi ki dinheru é di kabuverdianu, nhos obi, dinheru é di kabuverdianu, konstruson di óbra é di kabuverdianu, karpinteru, pedreru, kanalizador, tudu é di Kabu Verdi i dispôs kel enprendimentu é ta jera dinheru. Dentu di Kabu Verdi, ma dinheru, komu nos ki é donu, e ta ba tudu pa Banku di Kabu Verdi i kel dinheru ta sirkula i Kabu Verdi ta subi na patamar di un turismu nasional. Agora, nu ka ta inpidi di olandês, inglês, fransês bai la purke é di nasional, ten tudu kondisons, e kau é finu, é un ilhéu. I iatis, tudu barku pode bai, sima David Show sa faze-l, so ki donu ta fika nos imigranti i tanbe alguns enprendedoris ô investidoris kabuverdianus ki sta na Kabu Verdi tanbe ta kunpra ses ason. I kel dinheru ta fika tudu dentu di Kabu Verdi. Gentis, nhos sa ta, nhos sa ta odja un kuza? Nhos sa ta, gente, nhos fla si N ten razon ô N ka ten razon. Agora, bu sa, bu sa ta faze-l Ministériu di Mar? Nau. Bu sa faze-l kau di komandanti di marítima? Nau. Bu sa faze-l di alfândega, ripartison? Nau. Pamodi abo la el é pa jeri mon di obra, trabadju. El ta da-u 500 postu di trabadju i kai ta sirkula dinheru dentu di kapital. I si ti si for pusível ta fazedu kasinu, ma so ke ka kel dimenson di David Show, ta fazedu kasinu di imigranti ku nos nu ta bai nu ta djuga nos ta djugadu sima ta djugadu na kasinu. Pamodi ki kabuverdianu, nho, nhos obi li, pamodi ki kabuverdianu ka ta kridita na kabuverdianu? Pamodi ki kabuverdianu, imigranti, ka ta kridita ki anos é pusível di nu ser soluson di Kabu Verdi? Agora nu é na kel di Natalina li, ki Natalina skrebe. Natalina skrebe, poi si, xa-m djobe kel parti, non del. Natalina poi si. Natalina skrebe na kel parti, N ka sa konsigi odja ke aleliá. Kaba go falta di rispeitu, notisia foi dadu na entrevista feitu na jornal di Xina, ker dizer ki era pa jornalista di Kabu Verdi, nos nu ka ta sabeba serta, mi jura ki dan grasa propi. Nhos odja li. Agora nu ben pa mas un kuza. Natalina Gonçalves fala kel-li pamodi el sa ta odja ma un águia. Natalina Gonçalves fala kel-li pamodi el ten konhisimentu di kuzê ki sta kontise. Natalina Gonçalves fala kel-li purki el el sta livri. El é ka ta pensa ma un kabuverdianu, el ta pensa komu un sidadon di mundu, un algen ki ten vizon. Abo modi ki notísia di Kabu Verdi ta sai na Xina, nos jornalista ka ten notísia na Kabu Verdi. Si Xina ka daba notísia, ka ta txigaba Kabu Verdi. Abo en primeru di tudu, si, si txon é na, konstruson é na Kabu Verdi, txon é na Kabu Verdi, tudu kuza é na Kabu Verdi, projetu é na Kabu Verdi, tudu koisa é Kabu Verdi ki ta sabe pa informa Xina. Pa fla sin, purke ki es obra ka sta ba pa frenti? Xina go ta risponde. Ou empresa ta ben risponde na nos tilivizon ou na ses tilivizon ou ki for. Agora, nos primeiro ministro ka sabe nem modi ki empresa sta. Quer dizer, abo bu ta, bu ta bende um kau ou bu ta luga um kau, abo bu ka sabe modi ki sta kel empresa na Xina, tilivizon na Xina, jornalista na Xina ki sabe tudu informason i nu ka dadu informason. El fla inda sa ta pensa pamodi es ten ki ten un resposta di David Show. Kel-li é pa bu odja inkonpetensia di nos kabuverdianu. Abo ki dia ki bu ta renda algen bu kaza, algen, kaza ta leba 5 algen, algen ta pô 200 algen dentu di bu kaza, ta deta tudu spadjadu na txon, ta rebenta-u paredi, ta faze-u tudu kes koza, abo bu ka sabe kuzê ki sta dentu di kaza. Nau, bu ten ki sabe. Abo si oi 200 algen sai di kaza, bu ten ki txoma pulísia pa ba entra pa sima. Abo renda kaza pa 5 algen, abo ka renda kaza pa 200 algen. Ou bu ta renda algen kaza, nin e ka ta ba mora la. Tudu mês e sa ta pagadu, abo ten ki ba sabe kuzê ki sta dentu di kaza. Si es tene droga plantadu, ou bomba, ou algun kuza, pamodi ki algen ka sta dentu di kaza? É o mesma situason, o mesma lójika. É mon algen ba luga-u karu, e luga-u karu, e ka buska karu. E sa ta paga-u go karu tudu mês. Bu ten ki pergunta, pamodi? Ta pasa-u algun kuza pa kabesa, pa bu sabe pamodi ki e ka sta buska karu, e sa ta paga tudu mês, e ka sa ta kexa. Nton é o mesmu situason ki sa ta kontise ku dje. Kel-la é pa bu odja inkonpetensia di nos kabuverdianu. Maior pobreza di nos kabuverdianu sta na nos pulítiku. É, é moku. É ka Ulisses, é moku. Pamodi pulítikus di Kabu Verdi é un pulítiku segu, surdu, mudu, sen rasiosíniu lójiku. Pamodi abo bu panha un djeu, un investimentu di 250 milhons ta konjeladu. Bu ka sabe kuzê bu ta faze. Bu ta fika ku djeu paradu, bu ta fika kontenti ma bu tene kel, kel, kel. Es é tãu pobri ki es ta fika kontenti. Nhos, es é tãu pobri, es ta fika kontenti. Nhos imajina, es ta fika kontenti ku kel uma txon di kuza li fetu. Nhos obi li, oia, anos é tãu pobri, nos guvernantis é pobri. Es ta atxa kuma kel-la, abo kel prédiu la ka bali nen 1 pursentu di 250 milhons di di dóla. Abo, abo 250 milhões di dólar é un empreendimentu ki ta transformaba Kabu Verdi, nem ka ta transformaba só Praia não, é ta abranjeba tudu Kabu Verdi. Aí es sta kontenti pa mostra kel un pontu fetu. Nhos odja un koza li, pamodi fazedu un pontu i kel uma prédiu la. Dja, nhos odja li, kel uma prédiu la. Abo kel-la ki é kontenteza di nos governanti? Gentis, gentis. Nu para nu analiza. Ulisses kontenti ta da notísia. Kabuverdianu é tão pobre. Abo kel é un hotel fetu paredi ku, ku kuartu. É ka sta ekipadu total. É ka tene kama, é ka tene mobília, é ka tene nada. É só konstruson ki sta la. Kabuverdianu, nos primeiro-ministru kontenti pamodi abandonadu un projetu ki ta jeriba 500 mon di trabadju, di, di obra i dispôs ta dizenvolveba Praia interu, kapital interu. E ta kontenti ku kel un porkaria di porkaria, N ka kre nen ben koba, porkaria di obra la, ki un karker algen pode ten prédiu di kel-la dentu di Kabu Verdi, di 250 kuartu. Kel-la é pa nhos odja mizéria di nos governantis. Abo kel-la é ka nada. Abo kel un imigranti ta pode faze-l. Un imigranti ten se dinheru, ten se bon troku na bolsu ta faze kel konstruson la sen nun prublema. Nha sa ta odja el kontenti pamodi fika kel ago ku djeu ku un pontu fetu, mas nada. Kel tudu tenpu ki djeu foi distruidu, kes biodiversidadi, kel tudu kuza privadu, kabuverdianu fika ka ta djeu. Pamodi dja sa kunpradu. Abo tudu kel kel stória di nos di nos stória di skravu ki un le é un muzeu. Djeu era un muzeu. Ma kabuverdianu é pobri propi. Ki di kontaba di boka. Ma é ka pobri so di dinheru no, é pobri mental i spiritual. Abo arkioloji kel kel djeu la ta jereba mas dinheru di ki propriamenti kel obra ki ten la. Nhos sabe pamodi? Pamodi tudu turista ki ba Kabu Verdi ku un prujetu analizadu pa mi, ami é un tekniku di ekoturismu, ami veriador di kanbra di Praia na aria di turismu, ah Kabu Verdi sima es ta fla-m, bon pregu na mau tabu. Ami é pa N ka seba kabuverdianu nau, ami é pa N serba merkanu. Ami é pa N seba merkanu, ma kel menti ki N ten li. Ami é pa N serba merkanu, ami ka pa ser kabuverdianu. Ami ka ta da pa N ser kabuverdianu. Txama nhos klaru, djentis. Pamodi ami veriador di kanbra di Praia, kel djeu la, la so na na djeu, kel kaza antigu ki ten, nu ta rinoval, nu ta sirkal, nu ta fazel, nu ta poi boti na undi ki tudu turista ki txiga dentu di ilha, kes paketis ki txiga, ten ki paga pa ba vizita kel o maior arkeologia e, e, e arkeologia mesmo, o maior museu da escravatura de leprosos ki ta pasaba la na kel lugar. Pamodi tudu branku kre ba odjaba, pamodi branku é intelektual. Kes algen ki nhos ta oia ta faze kes kes tour na barku ki ta da volta mundu é so algen reformadu, é doutores, médiku, profesoris, é pesoas ku altu nível di konhisimentu. É ka koitadu mo kabuverdianu, nos governanti ki ka ten kabesa, ka ten pé, ka ten nada. Pamodi kes algen ta kre ba, es es ta lé, es ta pode ba vizita, es ta kre toka na kel paredi di kel kaza, es ta kre entra la pa xinti kel enerjia, es ta kre ba kel lugar di leprozu, si kre la mê bu ta bende produtu ki luvas, koizas, maskra ki si kre ka ta pega go. Má sô pa bu faze más marketing. Ó spasu, veda, la mê ta ten un restoranti, ta ten tudu, ta tinha tudu normal, bu ka ta toka na kel natureza di Djeu. Txeu, Deus fla-m si N sta sertu ô N sta eradu. Txeu, si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Ami komu veriador di kultura, di kul, N ka fala di kultura, N sa fala veriador di turismu, ami é artizon. Veriador di turismu, la mi agora N ta fazeba go kes noiti kultural, ta fazeba kel, pode ti tinha un bon diskoteka, un bon baris. Un bon koiza ki turista ti algen di praia ta fase. Semana li nu sa ta ba Djeu, pamodi la Djeu ka ta dadu kasu bodi. La Djeu dja é protejidu. Na undi ki era un merkadu, bu ta dexa kel kaza tudu kuzadu, bu ta trabadja-l bo tudu kel lugar, pisina, tudu koiza. Kabuverdianu é pobri spiritual. Es ta kontenti ku kel un porkeria. Kel é un fosa ki sta la. Kel-li é ka nada. Li ki bu ta odja mizéria di nos povu. Kel-li ki bu ta odja. I dispôs, Gamboa bendedu désdi Jacinto Santos. Es panha Jacinto Santos, prizidenti di kanpu, ki éra prizidenti di kanpu, es ben pô-l koiza di turismu na Kabu Verdi. Kel-li ki povu ki nhos sta ta, kel-li ki país ki sta ba pa frenti. Jacinto Santos ten otel na Sa, ten otel, ten monti kadeias di otel dentu di praia. La di txada Santu António. Xa pa nhos un kuza. Kabu Verdi é pa skese-l. N ta skese pamodi Kabu Verdi é pa skese-l, N ta torna entra na mésmu kaminhu di ben fala nhos di Kabu Verdi. Povu di Kabu Verdi é pa larga-s na mon, pa es ba di strada. Ami N ta konselha imigranti, Kabu Verdi é ka lugar pa bu ba poi bu dinheru. Kabu Verdi ta kontenti ku kel un i nhos ta ta kel un kuza la si na nhos ta ta odja la xa-m pô-l asi ki é pa nhos odja nhos ta ta odja xa-m poi dedu asi kel-li ali pa kel-li ali kel-li más pa li kel dos kuza ki sta dentu di meiu li nhos ta ta odja ka nhos ta ta odja xa pa nhos ta ta faze-l asi kel dos kel kel un prédiu la É kela ki es sta tras del des toma. Imigrantis kabuverdianu, bu ta invisti bu dinheru na Kabu Verdi, bu ta fronta. Akredita kuzê ki N fla. N ta torna ripiti nhos, David Show dizisti, ki é bilionáriu, abo ki é koitadu, bu ta invisti bu dinheru na Kabu Verdi? Nhos risponde-m. Kunpra kaza na Merka, na Olanda, na Inglatéra, na Fransa, na Béljika, na Suísa, na undi ki bu ta sta. Si kre bu individa, bu ta paga-l, ka bu fidju ta ben toma. Nhos odja, kel é milionáriu ki sta la, ki kunpra kel, ki faze kel koiza la, dja fika la abandonadu. Pamodi ki abandona? Si Kabu Verdi ta daba el algun kuza, si ta daba el algun kuza, si ta akuza, es ta akuzaba el, el é lavajen di dinheru, talvês, tanbê. Kabu Verdi é un tristeza. Djeu la foi bendedu José Maria Neves i ku Ulisses. José Maria Neves, presidenti di i primeru ministru, i Ulisses, presidenti di Kâmara. José Maria Neves, i primeru ministru, Ulisses, presidenti di Kâmara. Gósi inverte. Ulisses, primeru ministru, Zé Maria Neves, presidenti. Nhos atxa ki kel-la, nhos, xa-m poi nhos lánpida más un bês na kabésa. Djenti, é spiritual. Djenti, N sa pripara, xa-m tra kel imajen li pa nhos intende na undi, na undi N sta. Djentis, na nomi du Pai, du Fidju i du Spiritu Santu, ki ta reina nes mumentu li. Djentis, é spiritual. Ulisses i Zé Maria Neves bende txeu. Dispôs di 5, 6, 7 anu, Ulisses Zé Maria Neves éra primeru-ministru, Ulisses éra prizidenti di Kâmara. Es dôs. Es dôs. Dispôs di 6 anu, kes omésmu ki sta li, kes omésmu algen, un fika prizidenti, kel otu fika primeru-ministru. Djeu torna ben pa se mon. Agóra, Xa-m torna para riba del spiritualmenti pa N torna poi nhos lánpida pa nhos pode oia na spiritu. Nhos ta atxa ki kel-la é normal? Di primeru-ministru i prizidenti di kâmara ben bira prizidenti i primeru-ministru, es ki bende kaba es ben toma-l na ses mon? Nhos risponde-m. Nhos risponde-m. Nhos ta atxa ki kel-la é normal? Nhos risponde-m. Nhos ta atxa ki kel-la é normal? Kel-la é sô na un povu atrazadu. Sô na nos povu. Nhos, ami. Ami N ka atrazadu, pamodi ami dja N odja-l. Mi N sta li ta poi lánpida pa kenha ki sta atrazadu pa distranka, pa sai di skuridon. Kenha ki sai di skuridon bu ta bira atrazadu. N ta torna ripiti nhos. Zé Maria Neves, Primeru-Ministru, Ulisses, Prizidenti di Kâmara, ben di Djeu a 6 anu ô 7 anu atras. Dispôs, es ben bira Primeru-Ministru ku Prizidenti di Repúblika, es torna toma Djeu. Kuzê ki nhos ta ntende na tudu es perkursu li? Ô mesmu algen, ô mesmu natureza, ô mesmu spasu jeográfiku, ô mesmu sidadi, ô mesmu guvérnu. O mesmu país, o mesmu stadu, o mesmu tudu kuza. Un projetu fetu, un un kuza analizadu na a 7 anu, ben konklui dispôs di 7 anu na 2023. Deus responde-m, É spiritual. N ta ntende ki nhos ka ta vive spiritu. Kel-li, kel ki N pâpia ku nhos li, kel ki N pâpia ku nhos li, é sô pa algen spiritual ki ta pode odja-l. É sô algen ki ta odja, ka ku odju nau, ki ta odja ku spiritu. Pamodi spiritu sta sima di tudu. Si bu ka ten kel spiritu di odju di águia pa bu odja, bu ta bira segu. Bu sta ku lus, má bu sta segu. Bu tene odju abertu, má bu ka sta ta odja. Pamodi kel odju ka ta odja, kel é spiritu ki ta odja. N ta torna ripiti nhos, Zé Maria Neves, primeru-ministru, Ulisses, prizidenti di Kanbra, es dos, es ben di Djeu. Di un dia pa otu sai na tilivizon, ningen ka sabe. Staba géra di kel koza li. Es fazeba el dos anu, es promete. Tudu algen bai kóntra. Dipôs di un dia pa otu, la na tilivizon, Djeu dja sabia ler primera pédra sen algen sabe. Ok, muitu bon. Dipôs di 7 anu, Zé Maria Neves ta bai pa prizidenti, Ulisses ta bai pa primeru-ministru, es ta torna ben toma Djeu. Nhos responde-m, É sô un povu buru, otáriu, ki kel-la ta kontise. N ta para pa li. Lánpida dja N poi. Agóra, odja é si bu krê. Primeru di tudu, xa-m fla nhos un kuza, ami é ka PAICV, ami é ka mpd. Nhos sabe pamodi? Pamodi PAICV i mpd é kel mê. Nhos poi kel-li na nhos kabésa. PAICV i mpd é farinha do mesmu saku. É PAICV ki kria mpd. Mpd é fidju di PAICV. É o mema porkaria. Na époka di ileison pa Guvernu di Kabu Verdi, ileison legislativa, ami na nha pontu di vista, mi N ka ta vota, só se bo é doidu. Ma kel-li más pa frenti ta ben papiadu. Esa, esa, esa é o mesma porcaria. Bo Kabu Verdi sta mariadu pamo PICV. Abo PI, Kabu Verdi sta mariadu pamo PICV. Pamo PICV ka, si PICV era bom partidu, Kabu Verdi ka sta asi. El ki konstrui Kabu Verdi, el ki toma Kabu Verdi, el ki fazi tudu, el ki é kabesa, el ki é mamá, el ki é papá. Ah, nhos obi di PI, esa, esa, poi kel-li na bu kabesa pa senpri. É o mesmu algen ki staba antis ki koredu kel. Lenbra, Ulisses ganha-l pamodi PICV ka sa sirbiba. Abo bu ta torna ben poi kes algen ki staba na puder. Nton es koiza li ka ten trokada. É o mesmu algens. Ka ten novu, ka ten rostu novu. É o mesmu algen. Abo, abo, ti, abo ti na, ti na, abo, abo, essa, abo ta pô lâmpada, abo sta na se, abo sta cego inda, men. Abo na Suíça, abo, abo ta vive na Suíça, abo sta ta pensa ma pior di kel ki na Cabo Verde. Abo, obi, obi, oh, essa, essa, deixa de loucura. Abo Cabo Verde sa ta anda pa trás. Abo, Zé Maria Neves tinha 15 anu la. Abo, Ulisses ten so 8 anu, 7 anu, 7 anu ki Abo 15 anu, 7 anu, 15 anu ka txiga, ou 7 anu ka txiga metadi di, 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 ka txiga metadi, exa, dexa de pa dodu. Exa, bo sta na disparate, abo tinha avion, tinha barku. Abo avion ba para Holanda, prendidu na Holanda, avion gosi sta hotel na Holanda, nu ka tene rota, nu ka tene nada. Abo Ulisses toma pa konpu TSV, TSV kaba. Abo, abo avion go ku barku, ki barku? Abo barku sabe, abo problema. Pa governo ki ta ben toma Cabo Verde, ta atxa si, si, si PICV toma Cabo Verde, akredita pamodi pa algen ba tomba di otxa. Ami N ta kridita dexa Ulisses na undi sta. Pamodi, nhos obi, muitos sta mas konfuzu ki MC ah, essa sta mas konfuzu ki MC Bai. Obi li, gentis, ami N ta fla nhos un kuza, nhos da Ulisses votu. Si é ka algen novu ki nunka sta na guvernu pa tra Ulisses di la, si é pa Rui Semedo, pa algen ki staba na kel otu guvernu di PAICB, pa torna ben toma El é ka pode ku Cabo Verde. Eli, eli, nhos obi, é Rui Semedo que você tá põe. Abo você tá põe Rui Semedo? Gente, nhos tira nhos coach. Abo Rui Semedo, você põe Rui Semedo? dodu. Djentis, PICB ten ki ten eli, abe dja bu bira MPD, eli, ami, eli mi Barbeto, eli. N fla-u ki pa mi PICB ki MPD pode kaba. Bu sa ta odja? Pa mi, ami N ta vive na Merka. Mi N ka ten menti di nhos ki sa ta diskuti li nau. Pamodi, abo Ulisses, larga-l ku Cabo Verde ba rabenta. Pamodi, si ben entra kel otu, é más rabentada. É o mesma rabentada, é o mesma porcaria. PICB e MPD é o mesma porcaria. Oh man, Janira, Ulisses ta torna ganha Janira. Nhos sabe kel-li? Xa-m papia ku nhos un kuza li, mutu inpurtanti. Nho nhos sa ta da, nho sa ben pamodi fanatismu. Ami Janira mi éra se trenador. Janira ka ten xansi ganha Ulisses. Úniku algen ki ta ganha Ulisses é Francisco Carvalho. Ami N ta, ami N ta odja lonji. Ka ten otu. Janira, Janira ta entra Ulisses ta torna da-l kapoti. Serteza absolutu. N ten serteza absolutu ki so Janira toma PICV, Ulisses ta torna goberna mas 5 ou 6 anu, 7 anu, 10 anu, 20 anu. Obi kuzê ki N sta ta papia ku nhos. E Ulisses ta ganha, ta sai, el ta konkorre ku Zé Maria Neves primeiro-ministru e el ta da Zé Maria Neves na txon. El ta dexa Olavo primeiro-ministru. Ami é un jogo klaru. Anho nha sta, nho nha sta na fanatismu. Úniku manera ki PICV, N ta torna ripiti, ki PICV ten di da MPD na txon é ku Francisco Carvalho. Si nhos ka obi ku mi, nhos pode ba bua di rotxa. Ulisses ta ganha porque povo tene mente pobre. Oi Dineia Barbe, ami nka sa fala Janira é inteligente ou ka inteligente. Ami, Janira é inteligente, ma é povo ki ta vota. Ulisses dja tene povo dominado. Único alguém, Ulisses ka ta ganha mas, ele. Uh, João Domingos Delgado, Ulisses ta ganha campeão. Único alguém que pode tra Cabo Verde é Francisco. Amigo, nta, si Francisco concorre, nta vota na Francisco, nta faz campanha para Francisco, agora para PICB nka ta faz. Nta faz campanha para Francisco. Si Francisco toma PAICV ou Nuias, não, Nuias mole, o Nuias, Nuias que tem nome, Nuias é para trabalho junto com Francisco. Nuias não. Nuias ka pode ser primeiro-ministro. E ka pode pamodi ka tem nome, e ka tem aquela amplitude que Francisco tem. Nhos odja, live arma desvia um cozinha. Mas aquele é um tema que nu ta ben debate pa nu poi PICV, djentis di PICV lâmpida na cabeça. Djentis PICV nem se tem lâmpida, pa djentis PICV ta vive na djentis PICV sta tudo enterrado. Essa foi disparate, mas só, só, só blue. Úniku algen ki ta labanta paicv é Francisco. Nhos da Francisco presidenti paicv, nhos odja, mi N ta faze kanpanha pa el ku un gostu, mo N ta, mo N ta, mo N ta djunta algen ki nhos ta ganha absolutu. Ki Francisco, nhos não, Francisco ta ganha absolutu. Ma tanbe óki Francisco ganha, tanbe ten ki ten se ekipa, mo Francisco ta kaba ku korupson. Úniku kabuverdianu ki ta kaba ku korupson dentru di Kabu Verdi, ki algen ta para, e ta da prublema. Si Francisco ganha, Francisco na primeiro ministru e Nhos imajina, koitadu ta deta ta ri, ta deta ta sunha. Pamodi nu ten sô notísia spetakular na tilivizon. Primeru é kes prubléma di TACV. Bos, eli, nhos obi. Úniku algen ki ta da Ulisses na txon ten ki ser un prizidenti di kanbra. Modi Ulisses éra prizidenti di kanbra di Praia, e konkore e ganha. Francisco dja da prova ki el é kontra korupson E ta bai e ta ganha. Gosi nhos poi Rui Semedo. Rui Semedo, xa-m fla nho un koza Rui Semedo. Rui Semedo, si bu ka sai di kel kadera di PAICV la, PAICV sa ta ben perde pa restu di se vida. I Janir Ofe Ramada, si nhos ka tra Rui Semedo di la, nhos poi Francisco la, po fika na ladu di Francisco, abo, Nuia, nova jerason. Tudu kes ki es nova jerason. Francisco ta toma nhos moku. Pamodi Francisco é lider. Janira dja perde sight, dja perde vision di lider. Janira dja perde, Janira ka ten chance mas. Pamodi Janira so e torna ba konkore ku Ulisses, Ulisses ta dal mas kapoti di kel ki da pa Ulisses dja trosa di Janira. Janira go é inteligente, ma ki ta vota é povo. Único algen ki povo kre é Francisco. Tudo imigranti ta adora Francisco. É verdade ou mentira, gente? Nhos da dedo pa altura, pa tudo algen li odja es live nes parte li ki é importante, ki é PICVista, nhos fanático nosenti. Nhos odja, tudo algen ki sta li si li. Nhos ka kre pa Francisco ser primeiro ministro di Cabo Verde, pa concorre, nhos ka ta vota. Tudo algen li nhos pol azul se é verdade. Pa Francisco odja, pa Rui Semedo odja, nhos nu ten ki kaba kes bedju dentro di PICV la. Nhos poi, nhos da voto, nhos, nhos, nhos sobra. Gente, nhos, eli, nhos odja. É só sin ki Txiku Karvalhu, é Txiku Karvalhu Luís Batista, é só sin ki Txiku Karvalhu ta kumesa toma konsiênsia ki povu krê. Tudu imigranti ta vota na Francisco. N ten serteza absoluta, na 100 pur sentu, 99,9 ta vota na Francisco. Pa mi, primeru ki ta faze kanpanha foi Francisco. Gentis, N ta faze kanpanha si Francisco krê disloka-m di li pa N ba Holanda, pa N ba undi ki N bai, N ta bai doidamenti propi. Pamodi N sabe ki, N sabe papia lingua di povu, N sabe kuzê ki Francisco krê, N sabe kuzê ki povu imigranti krê. Imigranti, nu ta kaba ku diáspora, absolutu. Francisco, ma Francisco pa konkore pa prizidenti di paicv ka meste, é pa tra Rui Semedo, pa tu, ka ten ningen, é pa poi, pa txiga pa pol, ka meste faze ileison. Agora, ora ki ben txiga agora, primeru Francisco ta ganha Praia, nhos obi muitu ben, nhos obi muitu ben kuzê ki ta kontise. Xa-m papia nhos kuzê ki sta ben kontise li, pamodi el di, Francisco, si nhos tene kela na vizon, pamodi N odja-l antis di nhos paicvista pensaba. Nhos obi, ami N odja, N odja na nha, na nha menti, Francisco ta ganha Câmara di Praia, e ta, e ta, e ta, e ta dizenera se kabesa, e ta sai, e ta poi un visi-prizidenti, prizidenti di Câmara, ma Ulisses faze, kaba e ta konkorre pa prizidenti di, pa, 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 pa legislativu, e ta konkorre pa primeiro-ministru. Dja e ta da MPD dos pozada na Câmara Municipal, kaba na governo. Agora, si Rui Semedo, nhos ka larga PAICV pa nhos dexa Francisco toma frente, pamodi PAICV dja kaba, o PAICV nem ka sta papiadu nem mas. Abo ninguém, abo ti alguém di PAICV dja abandona PAICV. Único alguém ki ta traze PAICV riba é Francisco. Agora, kuzê ki ta kontese? Ora ki ganhadu Câmara Municipal, si Rui Semedo ka da kadera, ka, xa N ka papia sin pa nhos ka ntende ma el, kada lugar di xinta pa Francisco ba xinta, ó, pa Janira, pa nhos djunta, pa nhos tra Rui Semedo di la pa Francisco ba xinta, Francisco ta ganha se Câmara Municipal, el ta, el ta goberna Praia di li ti fin di se vida si for prisizu. Nho, nhos ta fika na opozison ti fin di nhos vida, pamodi óra ki Ulisses dja da nhos ku pó ti Nhos ta fika manku, surdu, mudu, ma povu ka meste nhos. Úniku algen ki povu meste é Francisco pa lidera. Paicv ka ten líder. Líder di paicv gosi di ke pa ser é Francisco. Rui Semedo é ka líder. É ka ten kondisons di ser líder. Líder é ka bu kirer. Janira, bo tanbe bu ka ta ser líder. Mi N gosta di bo, ma bu ka ta ser líder. Ka bo é bunita, bo é nice, bon pikena. Xa-m papia si komu omi kriol. Mas. Bu pode ser inteligenti, ma bo é ka líder más. Úniku líder ki nu ten, líder é kel ki ta xinta na puder, ki ta konduzi se povu. Líder na opozison ka izisti. Amadeu é un líder, el sta na kadia. Não, a Beta, kenha? Bo Beta, be, be, xa-m papia nhos, Exa Araújo, xa-m papia di Beta. Beta é Lima, ami é Lima tanbe. Beta nu ta djuga basket djuntu na ABC. Mi N ka kontra Beta, mi N ka ten nada kontra Beta, bu ntende? É bon rapazinhu des i mininu ta djuga basket djuntu. Ma Beta ka ta aguenta salabanku di Francisco nau. Abo ken ki sta aguenta salabanku di Francisco? Abo nen si Ulisses ben fika primeru pa ben konkore pa Kamara, ABC, si nos da ABC, si, nos é ABC. Abo nen si Ulisses ben konkore pa Kamara di Praia ta toma kapoti. Ka ten ningen ki ta tra Francisco di Câmara di Praia. É povo ki kre. Abo Francisco ka ta tradu di la. Janira é inteligente, e sa, e sabe expertime. Não, Janira é pa sta na lado di Francisco pa usa se inteligência através di Francisco. Kel assim, Janira dja sta queimada. Janira ka ten mas. Janira abandona bote, e torna ben pa bote. Janira ka ten mas. Janira abandona bote kantu PICB perde, el é primeru ki larga PICB. Nton, exprime, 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 é através di, através di Francisco. Através di Francisco, úniku manera. Agora, sima xa N torna regresa pa nha live, pa live fika un kuzinha longu. E djeu é di governu ou é di Câmara Municipal? Kel-li ki é pergunta ki N ta dexa kada un di nhos. N ta dizeja nhos tudu muitu inpurtanti. Djeu nau, kel, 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 kel prédiu li, nhos oi, ami si mi Francisco N ta ben briga pa el go. Si Francisco kre ganha uma ponton la si la, Francisco, I'm gonna tell this, I'm gonna tell this in English. Maybe he, Ulisses understand English because I saw him talking, you know, speaking English, you know. Yeah, he was in a good speech, you know. I'm gonna tell you something. If you let Ulisses come to your territory, to building in your territory, you want to take him out, he will never get out. You know that? It's like that building, that construction. It's in your territory. If you let him to take care of it, you will never take it back again. Believe what I'm telling you. Kuzê ki N fla, ki N fla li si li, si Francisco dexa Ulisses Correia Silva ba toma kel prédiu la, ô ba toma, ba konstrui na se teritóriu, toma un parti, óra ki Francisco krê ben tra-l fóra, nunka más el ka ta sai. Agora, N torna da más un kuza, si Ulisses dexa Franci, si Uli, si Francisco dexa Ulisses toma kel prédiu la pa guvérnu, Pamodi kel prédiu la é ka di govérnu, na nha pontu di vista. Si N sta eradu, nhos kuriji-m. Kel prédiu la é di Praia, é di munisípiu di Praia, é na txon di Praia. David Show ki é donu di prédiu. Si e bandona, é di Praia. É Praia ki é kanbra munisipal. É el ki ta jeri teritóriu, spasu di munisípiu. É Praia ki é responsável di kel prédiu la. É ka guvernu di Kabu Verdi. Guvernu ten un otu sirvisu. É ka un prédiu ki guvernu ta ba toma. Gentis, N sta sertu ô N sta eradu? Pur isu ki N ta fla nhos pa Francisco odja kel live li, purki kel-li N poi lánpida. Francisco, ba luta pa kel-la, entra, bu mostra kabuverdianu ki abo é un ómi lutador. Toma kel prédiu la. Djeu es pode faze kuzê ki es kre, ma prédiu la é di Kanbra Munisipal di Praia. Si abandonadu, é Kanbra ki ten ki responsabiliza pa el. Si podu txeu lixu la é kanbra ki ta txomadu pamo ka sa panha lixu. Si sa ta fazedu txeu kuza é praia kanbra ki ta txomadu, é ka kanbra ki ta txomadu. A kanbra tene monti lixeru, katxor na rua, ten, nton kela tanbe é dentu di praia, é rua di praia, é dentu di Gamboa, baxu di praia, nton é di praia. Nton bo é ki é prizidenti di praia, di kapital, kel-la é di kapital, nton bo ki é responsável. É ka Ulisses Correia. Ulisses Correia é primeru ministru, el é xefi di stadu. El é ka xefi di Praia, el é xefi di stadu, ma bo ki ta, bo ki ta, kel é sirvisu di Praia, di munisipiu, pamodi é na terenu di munisipiu, é bo ki ta bende txon na Praia, é ka guvernu ki ta bende txon, bo ki ten es puder li, bu sa ta ntende? Bo ki ten es puder li, nton kel txon la é di David Show, si abandona, a non ser si Ulisses es ba faze negósiu ku David Show pa bende es txon a es. Pamodi é un lava jato, é un lava dinheru, nhos sa ta obi? Es ta lava dinheru, bu sa ta odja? Ta lavadu dinheru, ten lavajen di dinheru. Nton kuzê ki nhos ta faze? I Francisco toma puzisionamentu i PAICV, nhos poi Francisco ka pode faze nada. Ruben Machado, mo ki ka pode faze nada? Abo si kaza, Fran, nu para nu pensa, nu para nu pensa, gente. Nu para nu pensa. Nu para nu pensa. Pa N poi lánpida na kabesa, gente. Ruben fla kel-la ki foi se negósiu. Nhos obi, Ruben fla Francisco ka pode faze nada. Ok, gentis, pa N poi lánpida na kabésa, pari, pa N poi lánpida na kabésa di nhos, nhos da dedu pa altura li, N faze un un konparason más izatu. Gentis, gentis, nhos da dedu pa altura si nhos kre pa N poi lánpida kru na menti di nhos. Nhos da dedu pa altura. Kel-li é maior verdadi ki pode kontise ki N sa ta ben tra di nha bóka gósi li. Nhos da dedu pa altura sô pa konfirma pamodi nhos krê. Si nhos ka krê, N ta fitxa live. Akabou. Gentis, nton N ta dizeja nhos muitu bo noiti, muitu bo tardi. Nhos ka krê ten más informason sobri es situason di otel, ki N ta ben flaba nhos koza muitu inpurtanti. Mas i mi N ka ten nada di faze. Si anhos nhos kre vive na skuridon, nes prejuizu di partidu ki ka sa ta leba nhos ninhun lugar, nhos kuza. Dja N dja da dedu pa altura. Xa-m un un xis dja da. Ok. Dja N dja da dedu pa altura, nhos ba ta odja, dja N sa ta da dedu manenti, ok. Xa mostra nhos. Xa xa mostra nhos un kuza. Xa mostra nhos un kuza, ok. Txeu algen dja da. Si N ba faze un kaza. riba di praia. Nu, nu para. Ó, N kunpra un kaza la na Gamboa. Kel kaza N kunpra é di meu. Ami N móre, N ka ten fidju, N ka ten mudjer, N ka ten família. David Show ka ten família na Kabu Verdi. David Show é ka di Kabu Verdi. Nu, nu para, nu analiza. Kel kaza sta la Francisco, kel é un koisa muito klaru, é lójiku, pa mi sa ta uza rasiosinu i kaba spiritu. Kel kaza ta fika la abandonadu, ta kumesa drogadu, prostituídu, Ta fazedu so koza, kel kau ta torna un lixera. Kuzê ki kanbra ta faze? Kel kaza ka ten donu, pamodi donu dja móre. Donu ka izisti, el sta bandonadu. Kanbra ta toma, ta dispropia, el ta toma kel kaza, el ta pô-l na un venda ô el ta faze kuzê ki el krê di kel kaza. Si el krê da un instituison ô el faze kuzê ki el krê. Móda sinéma di bairu. Sinéma di bairu dadu igreja katólika. Asin? Pamodi é di kanbra, é ka di guvernu. É ka, é ka Oscar ki da Igreja Katólika kel, kel, kel sinéma di bairu. Sinéma ki éra un patrimóniu di bairu. Es da, igre, es da Igreja Katólika. Nton, kel di, é di David Show. David Show dja abandona projetu. Dja abandona kel projetu la sta déntu di txon di praia. Ka sta la djeu, el sta fóra di djeu, el sta li na téra. Nton, Francisco, na nha opinion, na lójika ki mi N sa pensa, Kanbra Munisipal diviria lutaba na tribunal pa konprova ki kel kaza, kel txon, kel kel konstruson ki sta dentu di Ganboa, ki David Show ki konstrui, ki é ka dinheru di guvernu, ki é ka guvernu ki kunpra-l, é ka ten otu donu ki é ka David Show, ki é ka kel enpreza. Nton, ó kel enpreza ta bende, nton un otu enprendedor. Kuzê ki David Shows debe fazeba? Legend, Ai, si N ta papiá xinês. N ta flaba es pa es abriba un merkadu. Talvês es tene algen tudu pa kunpra-l tanbê. Agora, nu krê sabe ki bandidus di Kabu Verdi sta ta kunpra-l. Ha? Eransa na guvernu di Kabu Verdi. Kel-li é un eransa na guvernu di Kabu Verdi. É, é, mo ki eransa si txon. Abo nton, si ami N kunpra un kaza riba di praia, ki N abandona, ki N móre, ki ka ten erderu, é di guvernu ô é di kanbra? Montrond de Silva, Silveira, Nhos fla-m kel-li é di kenha? Ruben Machado, Nhos fla-m kel-li é di kenha? Nhos responde-m, Abo guvernu ka ta erda txon. Mo ki guvernu ta erda txon? Please, ago sta fla guvernu ta erda txon. Guvernu di Praia ta erda txon? Ta erda un prédiu? Forti pobreza e miséria di un país, un país sen rumu, sen direson. Ago erda un prédiu. Guvernu nen avion ka ta erda, konta más un prédiu. Gente, muito boa tarde, muito boa noite. Nhos compartilha es live li pa tudo cabo-verdiano odja, ok? E fica um cozinha longo. Nós que está no estrangeiro não tem, na Cabo Verde talvez que podia. Alex, talvez bu tem razão na, na lavagem de dinheiro. E, que tem, Cabo Verde que podia herda avião, ele está herda um prédio. Bom, aquele governo mais pobre do mundo. Contente com um prédio. O avião, eles prendem avião da Islândia, avião toda tomada. Francisco, único primeiro-ministro que pode transformar Cabo Verde, Francisco Carvalho. É meio problemático, mas é verdade. É Francisco que que ta faze diferença. Por isso que a minha largas da mão. Nhos disculpa-m, hoje N entra um pouco na política. Ulisses, N ka atacau não. Si ka pode Francisco, Ulisses ta da tudo, tudo alguém capote dentro de Cabo Verde. Ulisses é pilon de primeiro-ministro. Mas só que Francisco que ta, que ta baixa laza. Único alguém que ta cobre Ulisses Correia é Francisco. Ka tem outro. Para já tentem fazer um camisa que ainda põe águia, Francisco, um, um pomba e Ulisses Cabo ainda põe igual Pardal, kes outros, tudo, tudo políticos, tudo kes txefarotes, tudo txefarotes, baxu di Ulisses, Francisco riba des moku, ta kubri-s ku mon si. É si ki el ba faze. Pamodi Francisco é úniku ómi ki da povu konfiansa. Koitadu! Francisco, Francisco é un prizidenti koitadu, ki dja ta papia ku bo. Úniku ómi ki ta da-u konfiansa di bu papia ku el. Francisco ta papia ku el, bu ta pensa si papia ku un piskador, ô ku un pedreru, ô ku un rabendedor di rua. Bu ta papia ku Francisco, Bu ta skrebe, bo, bu ka ta xinti bo sa pabia ku presidenti pamodi el é bo. Francisco antis di poi se kabesa el ta po. Gente, N ka kre, tu és burro. Sim, é abo, ami é burro. Duarte, xa-m da Duarte Albertino li un lison. Ok. Xa-m ser burro, xa-m ser burro. Gentis, gentis, nhos ta ri gosi. Duarte Albertino Correia, tu és burro. Sim, eu sou burro, mas tu és besta. Burro monta besta. Abo é besta. Abo ainda burro ki ta montau. Então, você ta da pa burro, ta mostra abo é ma burro. Abo é ma burro ki mi. Bo é besta. Na língua kriolu, ô kriolu ten língua sábi. Ami é buru, abo é besta. Kada nos é má besta. Eu, Gente, é na língua di povo. E ora ki es ta fla di buru da o koxi, el ku ta dal ku po, el é si. El é ben tratan di buru, el é nha besta. Nton ta muntau ti txon ratxa. Ok, gente, tchau, tchau. Muito boa noite, muito boa tarde. Pamodi Duarte Albertino Correia ka ntende live. Albertino, eh, Duarte Correia é só un metáfora ki N usa. É ka kiston pa bo é besta, besta. N sabe pamodi bu papia kel é di bu ignorância tanbê. Ka pamodi mi é burro. Pamodi burro é un inteligente inteligente. Bu sa ta odja? Si mi era burro, N ka sta na Iumes ta trabadjaba. N ka ta serba un artizon ki ta faze kel-li. Si mi é burro, N ka ta faze kes-li. Gabi, si mi é buru, si mi é un algen buru, ma bu ta pensa N ka staba li ta ta faze live ku monti algen ta odja-m. Abo nhos ta oia buru ta faze. Abo ta entra na live di buru. Te kla, kel-la é bu dodise, bu N ta ntende ignoránsia, bu limitason, bu konprenson, bu papia sin. N dixi bo sima na bu nível pa mostra-u tempu ma mi N sabe dixi, N sabe subi. Gosi N subi N ta papia ku bo midjor. Mi N ka buru, nen bo bu ka besta. Bu sa ta oja, kada un di nos nu ten nos pontu di vista diferenti. I N ka papia di bu mai, N ka papia di bu pai, N ka papia di bu mudjer, N ka papia di bo, N ka konxe-u, ami N ka sabe bo é kenha, N ka sabe bo nen bo é di undi, kantu anu bu ten, modi ki bo é, modi ki é bu familia, mi N ka sabe nada di di bo. Nada. Mi N ka limia bu nomi, N ka lembra bu ta txoma-m di i ki ami é burro. Ka bu skrebe na purtugês. Kel-la ka ten nisisidadi. Ô kel-la bu sta ta mostra un ignoránsia total ki é ka nada nice. Bu fidju, bu mudjer ka ta kontenti propi. É un koisa eradu ku sta nel. Pa bo bu entra live bu ka obrigadu, bu ka paga, bu paga bilheti pa bu sta li. Bu ka paga bilheti pa bu sta li, bu ta txoma algen di burro ki sta ta faze live. Mi ki sta li na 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 ta poi lánpida, ta poi nhos tudu lánpida ku bu ta fla-m pa mi eskuridon. Nton sei man. Sei, ka bu faze kela nau. Si bu ka ta aguenta sta na nha live, sei. Ka bu ben papia kes asneras li nau. Sinon N ta dixi, N ta fika moda bo, N ta mostrau pamodi nos tudu kriolu nu kria na bureza. Bu ka atxa pamodi ser intilijenti é konhisimentu, ka sin? Ma bureza ka ta sai nau. Pamodi nos é kriolu, nos é buru ora ku nu kre ser buru. Bu sa ta odja? Nton ka bu faze kela nau, pamodi kabesa ta dode. Mi kabesa é ka bon di kabesa. Nton ka bu faze kela nau. Dja bu Ba ama bu mudjer, ba ama bu fidju, kel-la ki é pa bu ama, é ka Ulisses, é ka governu, é ka Cabo Verde. Ama bu mudjer, bu família, kel-la sin, kel-la N ta apoiau. Ago ku N txoma-m di buru, modi? Bo tilifoni di bo fitxa bu tilifoni, ô konputador fitxa, ka bu odja-m nau. Bu ka meste odja-m, pa kê? Bu sa ten oi buru ta papia, pa kê? Ka bu ben insulta pa ben papia ku buru, kel-la ka bali. Bu sa pinta papel di besta, ka bu faze kel-la nau. Ok, djenti, txau, txau, txau. Deus ku nos. Viva Francisco! Bom, Francisco hoje goi ta pensa pamodi Gente, a mim ka tem nada ku Francisco não, só quem ta acredita nele. Ok, ta acredita na Francisco. Ka nhos da, ka nhos da ataque. A mim, N ta acredita na Francisco. E Francisco nada ka lan. Nunca é lan e nem em ka sa ta lan. A mim ta acredita na bo, Francisco. Bu ka meste da nada, mi ta acredita na bo. Único ki ta da Ulisses na txon é Francisco Carvalho. 250 milhões de euros Francisco, si staba ku Francisco, kau staba sabi, tudu algen sa ta kumeba só churrasco. Ok? Um beijo grande. Tchau, tchau, tchau. Deus ku nos, gente.